ad yeɣleq tawwurt. Yiwen s lḥerraga i d as-yettekka, taflukt-is tefla ur d-yuɣal ara. Maɛlic ma nemmut ad aɣ-yečč lḥut, yiwen n ubukimun i yebidin tamurt. Yiwen yestufa, yesɛa les moyens, irhen-itt merra, yuɣ-d lviza. Iyyaw ad tt-nexlu, ur d-teqqim bu tmeẓẓuɣt, zzenzen-tt armi d tawwurt, neffeɣ-d di tqenṭert. Ɛacur d ajenyur, allaɣ-is yeččur, da yexdem les mises à jour, d acuxur poids lourd. Leqraya yettu-tt, yerra-tt kan i sstut, di lkunt n Facebook ilɛeb-tt d apilut. Aya d la faute-ik akk ay Pokémon. Ah oui, ṣafi akka i teḍra akk d teqbaylit meskint, ha? Akka i teḍra akk d teqbaylit, ha? Di ccetwa, tekksem-as i lgaz, deg unebdu, tefkam-as i lgaz. Di ccetwa, tekksem-as i lgaz, deg unebdu, tefkam-as i lgaz. C'est-à-dire, deg yigersan, tekksem-as i lgaz. Deg iḥuraq, tefkam-as i lgaz. Tiens, oh, ça fait un bon titre pour une chanson. Yeɛni, nezmer ad nexdem yiwet tezlit, ack-itt. Yeɛni, il est pas drôle, ur tesseḍsay ara, ur tessefraḥ ara, mais c'est comme ça, voilà. Et c'est, oui, oui, oui. Tekksem-as lgaz tara, tefkam-as lgaz tara, tekksem-as lgaz tara, tefkam-as lgaz tara, tekksem-as lgaz, tekksem-t, tefkam-as lgaz, tefkam, neɣ a Wiza, a Wiza lkanun, neɣ a Wiza lkanun, a Wiza lkanun, ma tebɣam ad negrem Ferɛun am Ferɛun, ya neɣ a Wiza lkanun, a Wiza lkanun, tenɣa-yaɣ Huda Ferɛun a Tebbun. Ayen akk i yeḍran tara, d nekkni i t-yebɣan tara, d kunwi i tt-yerran d agud ameqqran, tiqraɛtin deg iberdan yerna ttafgen ipucḍan a win d-iɛeddan. Adios amigos, neɣ a Wiza lkanun, a Wiza lkanun, terrem tamurt d agudun a lkanun, neɣ a Wiza lkanun, a Wiza lkanun, asayef ur d-zerriw lɣem a Tebbun. Azul fell-awent, azul fell-awen, anṣuf yes-kent, anṣuf yes-wen ar Yufga uqermud wis 32. Ḥemdulillah imi teddrem, ḥemdulillah salamat, yeɛni, ad sen-nini ad fell-asen yeɛfu Rebbi widak yemmuten, imi malheureusement teḍra-d lmut-a iḍelli, ahat akked wass-agi ur ẓriɣ ara, akken waya deg ijernanen, ad fell-asen yeɛfu Rebbi, lbaraka deg ugad d-iqqimen, akken qqaren iḥaṣu, yeɛni kul yiwen ur sen-d-teḥṣa ara akk imeɛna. Fkan-as-d times, ur neẓri d anwa i tt-id-ifkan, mbeɛd d acu ad tt-yessexsin, neɣ amek? Mbeɛd ccɛeb d nekkini ad yessexsin amadaɣ, je ne sais pas quoi, ulac akk les hélicoptères, ulac rien du tout, rien. Hein, c'est trop, là, c'est trop. Même aman ulac d'ailleurs, même ccɛeb yezmer ad d-iddem tuyut, neɣ abidun, bac akken ad isemir, ulac aman di tbernint. C'est grave. Nesɛa lebḥur quand même. Ur nezmir ara. D'ailleurs, yuma i iɛeddan, il paraît, iḍelli, nnan-as yiwen uxerfi, nnan-as akken nceggeɛ Lezzayer, yuma-agi, parce que d yad ad tesɛeddiḍ yad akked la famille, yad tameqqrant, et cetera. Je vous jure, vous savez, nnan-as, c'est quoi ta dernière volonté? Ẓram d acu sa dernière volonté, neɣ, hein? La dernière volonté. Buxerfi, voilà. Sans trucage, hein. Ifud. Ay yemma fudeɣ a wiswan, a wiswan. Si tala yebna urumi, urumi. Ma swiɣ ugadeɣ imawlan. Cɛalet-as tibernint. Ay ifud ad isew, yeẓra d ajenwi, ɛeddi teddun ɣur-s. Cɛalet-as tibernint. Ifud ad isew, yeẓra d acu, ɛeddi teddun ɣur-s. Ah, ouais, ouais. Je vous jure que c'est la vérité, c'est réalisé sans trucage akken qqaren. Yeɛni, acu ara wen-d-nini, on est de tout cœur avec vous. Ad nessaram ad tili la solidarité akken nettwassen yeɛni zik di tmurt n Leqbayel. C'est-à-dire, mačči ama tewweḍ tmes ar yiwen, bac akken ad iruḥ ad tt-issexsi, mačči ama tewweḍ s amnar akken qqaren, ar iruḥ bnadem, ilaq ad nemyawan, ilaq ad nemyawan akk, je vous jure, peut-être daɣen yezmer lḥal nesɛa un fil, d anwa i d-issaɣen times-agi, kul yiwen ad k-iqqar, wa d sabotage, d dduya, d l'armée, wa k-yini non, ça dépend d iderwicen, i d-mdam igut sigaret, ixemmas akkagi, d ccay, wa k-iqqar non, d tiqraɛtin, parce que ma d-iwet yiṭij ɣer teqraɛt, taqraɛt tili le reflet du soleil, mbeɛd ad tecɛel tmes, nekk ad d-iniɣ yezmer lḥal, c'est tout ça. C'est tout ça. Non, non, c'est pas tout ça. Nekk cbeɣ bic un Chinois. D yiwen Ucinwa akkenni. Tellement ulac aman di tmurt, ulac aman, bah, iwet-itt s lgazuz, iwet-itt s les gazeux, les produits gazeux, sew. Voilà, ẓer acḥal n teqraɛtin i yewwet. Profitez. Sew. Voilà, yiwet. Aɛjay. Voilà, yiwet. Iberred. Enfin, bṣaḥtek. La, sidi, xeddmen ccɣel-agi normalement, télévision, a winnat. Oh, quand même. Attan tayeḍ, snat terwatin, ama terwati. Oui, d'accord. Mais le problème, ah, ya, xeddem ara akkenni, ah, oh. Teččiḍ bṣaḥtek, terwiḍ, bon, teččam tamurt. Voilà, rnu tayeḍ. Iberred. Aya, aya, c'est bon, c'est trop. Après ça, aytmaten, imagine acḥal i yeswa lgaz ad yeḥu, ad ṭṭerḍeq. Iṭṭerḍeq fell-aneɣ, aytmaten, ça dépend anda d-ṭṭerḍeq, ad tecɛel tmes, tendeḥ tmes, ad truḥ. Et puis voilà. Et pendant ce temps-là, tamurt terɣa, surtout tamurt n Leqbayel, tezzi-as-d akk tmes, mais di télévision, par exemple, rien du tout, il se passe rien du tout. Asmi ɣer ijernanen, amar d wayi, d acu i yeḍran, rien du tout. D acu i d-sɛeddayen deg ijernanen, par exemple, ha? D acu i d-sɛeddayen? Tafaska. Tafaska n ccbaḥa. Tafaska n ccbaḥa. D acu i k-ixuṣṣen ay aɛeryan akken s-inna? D taxatemt. Voilà. Concours de beauté. قاعة ابن خلدون. Pendant ce temps, tamurt terɣa. حفلا فنيا ثقافيا للموضة والجمال. افتتح العرض باللباس الحايك العاصمي. صح. وها هن يدخلن الخشبة لتنطلق المسابقة. تنطلق المسابقة. الجمال الشكلي إلى مستويات أخرى كالثقافة العامة والمستوى التعليمي والذكاء ومعايير أخرى تتعلق بالمواطنة والحس المدني. Taḥis, zeɛma lmaɛayir s ways i ttaṭṭafen Miss Algérie-agi, ad k-iqqar lḥis lmadani, c'est-à-dire le patriotisme. Tameṭṭut-agi, bac akken tameṭṭut ma tebɣa ad tekki ɣer Miss Algérie-agi, ilaq ad tili tɛeddiḍ si la police communale, ilaq ad tili d tapatriotit, neɣ ad tili déjà txedmeḍ la garde d'Algérie, par exemple, et que tu as moins de 26 ans. Ad tparticipiḍ à la guerre, yeɛni moins de 26 ans. وحتى التاج أراد أن يغير الملكة. Ouais. Vas-y, comme. Les critères sont connus, c'est des critères internationaux. C'est 1m70 minimum et âge entre 18 et 28 ans. Maintenant, moins de 18 ans, لازم autorisation parentale, bien entendu. Donc voilà, هادو هما les critères internationaux et physiques. Mais après, كي يكون le choix et tout, ouais, كاين d'autres critères. Critères, c'est l'éducation, culture générale, maîtrise des langues. Très contente et je suis très contente d'avoir élu le titre Miss. Hop, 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 yenna-ak les compétences, ilaq ad teɣra, ilaq ad teɣra, mačči siwa ccbaḥa. C'est-à-dire, ilaq ad teɣra. Tenna-ak, je suis très contente d'avoir élu le titre. Oh! Cbiɛ Rebbi, je suis très contente d'être élue Miss Algérie, mačči d'avoir élu, mačči d kemm i ivuṭan ɣef le titre n Miss Algérie. D nitni i ivuṭan belli le titre-nni ad yuɣal i kemmini. Donc c'est l'auxiliaire être au pouvoir. C'est l'auxiliaire être. Diamond Algérie 2017. Bien sûr, باش دخلت Miss Diamond Algérie, c'était pas non seulement Isem-is akka le titre-agi, Miss Diamond Algérie. Pourquoi Miss Diamond? Mmi s diamond di Lezzayer, aytmaten. Tgaga ttcewwiqen tura. Mmi s diamond. D wagi d le concours n mmi s diamond en Algérie. Pour le titre ولا pour la couronne, c'était Attends, c'est pas pour le titre ou la couronne. La couronne. Ẓriɣ belli ur zmireḍ ad d-tiniḍ la couronne, la couronne, la couronne. Yeɛni, ur s-tekkisem ara la couronne-ines. Déportez-vous la couronne. Déportez-vous la couronne. C'était parce que vraiment j'ai des messages à faire passer, oui, j'ai des projets à montrer au monde. وتبقى في الأخير ملكة جمال Miss Diamond 2017. هنا، من تكون هنا مالك باش يتعرف عليك الجمهور أكثر وأكثر؟ Bon, Hana Malek, une fille étudiante, j'ai 22 ans. الله يبارك. Je fais anglais et langue chinoise, إنسانة بسيطة. Hop. إنسانة بسيطة. Je sais que tu as gagné, donc tu vas prendre une année sabbatique, akken s-qqaren. Hein? Une année sabbatique, deg ad truḥ ad tḥewwes, deg les hôtels, ad t-représenter la femme algérienne, entre guillemets, enfin bref, ad tḥewwseḍ. إنسانة بسيطة. إنسانة بسيطة neɣ une année sabbatique, l'un des deux. Diamond Algérie هو كان الحلم تاعي ملي كنت صغيرة، نحب la mannequinat ونحب tout ce qui est, comme je t'avais dit, tout ce qui est Tout ce qui est quoi? Tout ce qui est Tout ce qui est quoi? عالم الموضة، عالم الأزياء. Exactement. والله ما تزعلش الفايب. كنت sur Facebook نكونيكتي normal، خرجت لي من بعد la page. Directement abonnée, j'ai fait j'aime في la page, و j'ai commencé à suivre، ومن بعد j'ai envoyé des emails, j'ai fait casting et tout ça. الحمد لله. Ah, toi, الحمد لله, t'as fait casting. صح، صح. يا أستاذة ثموسني، يعني, est-ce que t'étais pas sûr بلي تربح à l'avance؟ Baba-m neɣ, je ne sais pas, jeddi-m neɣ, hein? T'es sûr? T'étais sûr تربح 100%, non? ما كنتش 100%. كنت بين وبين. 99. Longtemps مع البنات. Bon، هي ممثل ولا joueur ولا إنسان célèbre في هاد ال domaine تاع صح. وقيت السينما تاع ستاد. Tout ce qui est في télévision, célébrité, alors يكون يعرف ولا ما يعرفش الكثير، يعرف القليل. يعرف، يعرف. Bien sûr يلعب دور، بصح ماشي كلشي الشكل. هذه هي اللي الناس ما تحبش des fois تفهمها. Alors que الشكل، التعامل، طريقة التعامل مع أعضاء لجنة التحكيم، مع طريقة التعامل مع أعضاء لجنة التحكيم. Tu vois, les membres du jury. Et voilà, hein, sourire et tout. Hein? أعضاء، طريقة الخروج تاعك من الكواليس خصك تكون دائما مبتسمة. لأي Mais ma teffɣeḍ si lkulis, ilaq ad teḍsiḍ tout le temps. Kemmi teḍsiḍ de nature. Seg wasmi teffɣeḍ si dduḥ, neɣ je ne sais pas, teḍsiḍ de nature, mačči ma teffɣeḍ si lkulis. Teḍsiḍ, c'est un don. Imi yefka Rebbi, c'est un don. Si dduḥ i tt-id-tewwiḍ. أيضا يلعب دور. Alors باش ils m'ont voté pour moi. Ah! Ah! Wagi, c'est un attentat à la langue Molière. C'est un attentat suicide à la langue française. Bac ils m'ont voté pour moi. Ah, راك madame. Hḍer s taɛrabt, neɣ hḍer ariḍ. Comme une Miss Diamond Algérie, c'est pour représenter la femme algérienne. Heureusement, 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 tu vas représenter la femme algérienne. Ne représente pas l'homme algérien, s'il te plaît, parce que yuf-asen akk uqermud, hein. Vas-y. طيب، هناك، يعني كاين ربما تقدري تشوفي روحك ملكة جمال، لؤلؤة الجزائر. هل تقدري تشوفي روحك كذلك لؤلؤة العالم العربي أو لؤلؤة العالم، لما لا؟ هي من تلمسان، من ولاية la langue chinoise. Chinoise. تقدري تهضرينا شوية بالشنوية؟ كسي كسي تشي. Chinois, kkes, kkes učči, bac ad tuɣal d tamankat, ta mademoiselle neɣ madame, ilaq-am ad tehder tacinwat, kkes, kkes učči. Si ad tuɣaleḍ d tamankat, amek s-qqaren, l'anorexique, ilaq ad tuɣaleḍ d lxiḍ. Kkes, kkes učči. D tacinwat, ha? 谢谢 تشي. Ouais, 谢谢 تشي. 你好 متانا. Ça veut dire merci beaucoup pour الاستضافة. Voilà. وأنا جد فرحانة. واش معناتها؟ واش معناتها؟ تقرا شوية فرحانة. واش معناتها؟ فرحة. على الاستضافة. نعم. وأنا جد فرحانة. Je suis très contente. ملكة جمال لؤلؤة الجزائر بالشنوية؟ Bon, ملكة الجمال لؤلؤة الجزائر. لؤلؤة. L'Algérie, bien sûr, ça reste toujours le catchy. L'Algérie, ça reste toujours pareil, c'est-à-dire elle va pas changer, elle va pas se développer, elle vient de le dire. تشينا كوتشبانا. تشينا كوتشبانا، الخير Algérie. الخير، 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 neɣ taqbaylit teffer, taqbaylit neɣ tacinwat i déguisée ar tzzayrit. الخير, wamek i s-d-irway way. Toujours l'Algérie. 2017. Genre de buzz pour moi. صح. Merci beaucoup. وملكة جمعية On va passer une très bonne année, والله. Alors que tellement نحب الحيوانات ونخاف عليهم وعندي شعور جد مرهف. حتى هذيك هي الحاجة الأولى اللي نخمم فيها. نعم. ربما اللي نخمم فيها. نعم. ربما. نعم. ربما. نعم. ربما. هذيك هي الحاجة الأولى اللي نخمم فيها. نعم. Alors que tellement نحب الحيوانات ونخاف عليهم وعندي شعور جد مرهف. حتى هذيك هي الحاجة الأولى اللي نخمم فيها. نعم. ربما. Attention les faux coups, les coups de foudre, باش نقارن بالك. Attention, attention. لؤلؤة الجزائر, franchement, on va passer une très bonne année. روح سلال، روح حداد، attention, on va passer une très, très, on va s'amuser au moins. Akken qqaren, c'est l'avantage, c'est le butin de guerre. Ihi, meɛna, y a pas que le concours, la beauté i yellan. Par exemple, yuman-agi ma akka tecɛel tmes, akken teẓram zik, ma tsuɣeḍ abbuh inselmen, ma d-kecmen iɛeddamen, par exemple, neɣ je ne sais pas quoi, ad ruḥen, ad tsuɣeḍ, neɣ ma ak-zzin, ad tsuɣeḍ abbuh inselmen, ad d-ffɣen akk medden. Ad d-ffɣen, ad k-ḥudden, neɣ machin. Tura ma akka terɣa tmes, par exemple, actuellement, xas ad tsuɣeḍ abbuh, je ne sais pas quoi, wacu ad d-iruḥen. Voilà. Donc, tura, on a fait un appel. Un appel, on a fait un genre d'un concours pour tester la voix. Nnas nexdem un concours n l'adan. Un concours twaddna pour entraîner les voix, bac akken medden yakk ad zemren ad suɣen abbuh inselmen. Voilà, ça a donné ça. Concours-nneɣ mazal-it yettkemmil dagi, srid si temdint n Paris. Wagi d yiwen n ccix, yeɛni, n wina mi d cinquième étage, yeɛni, akka tettwalim deg ussan-agi n lxuf, n rrɛub, meḥsub ur yugad ara ula d yiwen. Wagi, teslet-as-d ihi. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. C'est bon, c'est bon. Akka tettwalim ihi, mazal-aneɣ nedder, lḥemdullah, salamat, axaṭer akka nettwali normalement alerte rouge, neɣ akken qqaren drapeau rouge en termes de Vigipirate. Yawan-agi normalement llan les toits, les snipers un peu partout sur les toits de Paris. Normalement akka ad d-terreḍ kan Allahu Akbar, aql-aɣ nemmut déjà, vu la réputation i s-fkan i Allahu Akbar kra n yemdanen akkenni. Ihi neǧǧa-ken di lehna d lxir, ar le candidat wayeḍ, ad nruḥ ad nḥewwes, kul yiwen d acu i d-yettedden, kul yiwen d amek i d aɣ-d-yettedden. Saḥitu. Akka, llan widak yesɛan lkuraǧ, meḥsub ttafficen-d udmawen-nsen, llan widak iǧehden di liman, mais ur sɛan ara aṭas n lkuraǧ, mihwa-yawen, tteffren udmawen-nsen. Mbeɛd, tteddnen-d anda i zemren, meḥsub, mais ṣṣut-is ad s-d-slen, iḥaṣu-ya. Ṣṣut-is ad as-d-teslem. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. Bon, la voix yesɛa, ixuṣṣ-it ciṭṭaḥ n lkuraǧ akked umikṛun. Bon, ihi, akka i tettwalim meḥsub, akka concours-agi-nneɣ, neɣ mihwa-yawen, musabaqa-agi, neɣ la compétition-agi, mazal tettkemmil, tzemrem si tmura tifriqiyin, tzemrem si tmura tifriqiyin, u tzemrem si tmura-agi n waɛraben, neɣ si ddunit, seg umaḍal akken ma yella, ma yella tellam dagi tqerbem ar l'objectif-agi, aset-d ad d-teddnem direct, ma yella tbeɛdem, ṭṭfet-d tavidyut, ceggɛet-tt-id s ttawil-agi n l'internet, mbeɛd nekkni ad nefren. Ihi ass-agi, neɣ tura, ad nɛeddi ar yiwen n gma-tneɣ meqqaren, axuna men Tunes, axuna Fatḥi men Tunes, yeɛni, semmeɛ ṣuṭek ya axuna Fatḥi, semmeɛ ṣuṭek. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. Tanemmirt, yerḥem waldik a Muna Fatḥi. كي اسمك فتحي كيفاه؟ فتحي اللي قناة المغربية. فتحي من قناة المغربية، عندك صوت هايل، وبصح ما عندكش courage، ما تقدرش، محسب عندك les vertiges، ما تقدرش تطلع فوق، ما تقدرش تطلع الفوق هكذاك، ما تقدرش. ما نقدرش، الله غالب يا الخو، راني كبرنا وعندنا le vertige. الحمد لله، الأذان على الأرض والصلاة على الأرض. الله يقبل الجميع إن شاء الله، الله يقبل على أمة محمد إن شاء الله. لازم دير شوية répétition وتطلع الفوق. شكرا يا الخو. Baba, a s-nini tanemmirt i Fatḥi, tanemmirt i Si Mexluf, a s-nini tanemmirt daɣen i Lḥusin i d-ileɛben, yeɛni, di le rôle-agi n l'adan. Bon, tura ad d-nini, sans surprise, c'est-à-dire on va passer aux délibérations, meḥsub d anwa i irebḥen le concours-agi n l'adan, neɣ d anwa i yetteddnen mliḥ deg ugad-agi yakk. Ihi, sans tarder, ad d-nini mačči d Fatḥi, mačči d Lḥusin, u mačči d Mexluf, ihi nenna-awen-d ittekka-tt même ttawil-agi n l'internet, ihi nruḥ srid ar tmurt n Buzembiq. الله أكبر، الله أكبر. Semḥ-iyi a Dda Lḥusin, semḥ-iyi a Fatḥi, mais on peut pas rivaliser. La barre est très haute. Diqa yernu. Wagi iban yufeg-as uqermud meskin, ittẓalla, itteddu, en même temps yeqqar buhayen s yiman. Yufeg-as uqermud meskin. Yusa-d sagi, ur t-id-ttɛiǧili ara. Et voilà, c'est le gagnant, yeɛni, c'est indiscutable, yeɛni, le titre, ur zmireḍ akk ad t-négocier, ulac ad tricher, ulac rien du tout. Si Lmuzembiq i ɣ-d-iceggeɛ tavidyut-agi, ad tettwalim le résultat, c'est tout simplement magnifique et formidable. Ur yesɛi la micro, ur la la dalle akken i yexdem Si Mexluf, ur d la si ṭṭaqam Si Lḥusin, ur rien du tout. Voilà, c'est la conviction akken qqaren, yeffeɣ-d seg wul. Ihi nesɛedda-d a win yettednen meḥsub le concours n win yettednen mliḥ, ilaq ad nesɛeddi daɣen aconcours n win yettẓallan mliḥ. Bah oui, parce qu'il y a des gens, par exemple, tellement sɛan liman, ad iruḥen sur l'autoroute, ad idden, ad iḥbes di la bande d'arrêt d'urgence, ad d-yers, ad iẓall. Peu importe, hein, ils s'en foutent. Mais wagi, il a fait encore mieux. Voilà celui qui a gagné le concours n tẓallit, tout simplement. Salat al-Baḥr i d-icnu wagi, voilà. C'est-à-dire, en apnée. Yettẓalla en apnée. Yettbarak sardine, neɣ je sais pas quoi. Formidable, franchement, rien à dire. Ad yawi. Et ben voilà, en plus il a entraîné quelqu'un pour demi. Comme ça, il va apprendre. Yettẓalla tout en s'amusant, tout en jouant, akken qqaren. Ma teǧǧa-as xesra taẓallit. Voilà, chapeau, franchement, il n'y a rien à dire, hein. Mais ce qu'il y a un problème, c'est que amdan-agi ur tewwiḍ ara tẓallit-is. Ayɣer ur tewwiḍ ara tẓallit-is? Apparemment, yesteqsa-d yiwen, yenna-k yettu ur iṭewweḍ ara. Voilà, tout simplement. Bon, lmuhim, akken qqaren, d nniya. D nniya, ma tuẓameḍ neɣ ma tṣeddqeḍ, d nniya. Mbeɛd win akken d as-yehwa, ad s-yexdem, d nniya, tout simplement, i i tt-yettawin. D acu bɣiɣ ad d-iniɣ, d acu bɣiɣ ad kent-d-iniɣ, surtout a tiyemmatin, akka twalam d aɣamac di berra, et cetera, d yawan la plage et tout. Faites attention, faites attention à vos enfants. Balakut ɛas arraw-nkent, axaṭer il y a une espèce bizarre qui traîne dans la nature. Ẓramt neɣ ala, balakumt, parce que di ddunit kamel, mais surtout, surtout di Lezzayer, il y a une espèce très, très, très bizarre, aytma. Très, très bizarre. Là, je parle à des mamans requins meḥsub. A tarukint, ma tesliḍ-iyi-d, ur ttaǧǧa ara arukayen ma tuṭṭaḥ ad iruḥ à la plage algérienne, parce que ils sont capables de lui faire une misère. Voilà, aytmaten, ad tagrasin arukan. Un bébé requin, yeɛreq-as-d ubrid, meskin. Iruḥ gentiment deg yiwet la plage akken quelque part di Lezzayer. Isna azul fell-awen, salam ɛlikum et tout. Ini-as ma ulac aɣilif, j'ai perdu le nord, addem-iyi abrid. Muqel acu s-xedmen meskin. Muqel, muqel, muqel acu s-xedmen. Ccab yettagrasin arukan. Aytmaten. Il faut le faire. Muqel, wa ixneq-as aqemmuc-is carrément, muqel, muqel. Ixneq-it. C'est un meurtre, yeɛni yenɣa-t normal, yenɣa arukan normal, nettwali en direct. Voilà, ccab yagrasin arukan, srid, yeɛni si tedwilt n Yufya Uqermud. Faites attention a tiyemmatin n les requins, ur ttaǧǧamt ara arraw-nkent les requins iṭuṭḥanen ad ruḥen ad tentin iman-nsen, ad tentin la chance-nsen akked les Algériens, parce qu'ils ont pas de pitié, franchement. Eh ben, c'est bientôt les vacances. Nekkni akk daɣen nebɣa ad nruḥ en vacances. Eh ben, on va y aller. On n'a pas trouvé vraiment une destination, mais on va chercher akken qqaren, ad nḥewwes quelques tuyaux pour les vacances. Bon, on est en vacances à les anciens. Bani War, bon, je n'ai pas de destination particulière, mais entre nous kan. Anda tedda tbexsist-nni-inu, ad tt-ḍefreɣ. Wallah, ma ẓriɣ ma d tayri, neɣ yura-tt Rebbi deg unyir-iw. Ak qqaren yewwa lexrif ihi. Ak qqaren yewwa lexrif ur neẓri ara. Ad s-ṭafareɣ, wallah, ma ẓriɣ aniwer. En tout cas, nga yeḥbes ad d-akreɣ. J'ai pas de destination. Et voilà, akka tettwalim ihi, anda tella tbexsist-nni, ad tt-ḍefreɣ. Malheureusement, je l'ai perdu quelque part. Teṭṭef l'autoroute, nekkini, j'avais pas. Enfin, mais bon, akken kina wayt Megrat, si zik nettruḥu, s anda nebɣa ad neddu, ar tmurt ara nejgu, asmi ara tmurt ara nejgu, asmi ara iḍaq rruḥ. D ayla nesɛa, d ayla-nneɣ, sani tebɣam ad nruḥ. Mais à quel prix, tamurt-nni-nneɣ? On va vous renseigner, anwa i d-nefk les bons plans, comment, amek ara truḥeḍ ɣer tmurt, ad tesɛeddiḍ les vacances, akken qqaren, neɣ les vacances, sans vraiment dépenser beaucoup d'argent. Bien ma dépenser aṭas n yedrimen, ihi attan tedwilt. Ah, miki, miki, acu txeddmeḍ deg? Ah, c'est bon, nekk ɛyiɣ, nekk ad ruḥeɣ, nekk ad trasiɣ, c'est bon. Sani akka truḥeḍ? Anwa ara ruḥeɣ? Anwa ad ruḥeɣ ɣer tmurt? D anebdu ayagi ad ruḥeɣ ɣer tmurt. D aɣamac d timeɣriwin, cedhaɣ tamurt. Voilà. S tagi ara truḥeḍ ɣer tmurt? S wacu ara ruḥeɣ ihi ɣer tmurt ihi? S tagi, ibḥer-agi tameddit-agi ad cergeɣ. Ma yugi ad icerreg ccagi, ad neggzeɣ si Ɛumar ara neggzeɣ. Oh. 2 heures. Tezweǧ tmeddakelt-iw, ur ḥeddreɣ ara nekkini. Tu es malade keččini. 2 heures, tesɛiḍ Air Algérie, 2 heures ad tiliḍ deg tmurt. 2 heures, ya Air Algérie-agi-inek, justement, ya Air Algérie-agi-inek. Ttawiɣ-asen nniɣ-as xedmet-iyi-d un devis. Xedmet-iyi-d un devis. Nekkini, tameṭṭut-iw, akked rebɛa warraw-iw. D acḥal i d-nnan ɣay? Ur setḥan ur wennan. 4000 euros. 4000 euros ad ruḥen deg n tmurt, di tferfart fkan. Sans compter les cadeaux, les divorces, les mariages, et je te raconte pas. Ur setḥan ara s iman-nsen. Tura nekkini ur ḥwaǧeɣ la Air Algérie, la rien du tout. Ad ruḥeɣ s tagi, la visa, la passeport, ad ruḥeɣ ḥerraga. Ara ruḥeɣ. Aya kan i k-d-mleɣ anda ad tɛeddiḍ meqqar les vacances. Pas cher du tout. Anda akka? Gemmu, à l'hôtel Acostil. Cahid-nni anda sɛeddiɣ les vacances. Ak-d-iniɣ kan bɣiɣ ad sɛeddiɣ les vacances. As-d ar deg ad k-d-ḥkuɣ. Ah, ruḥ. yella kullec. Ayḥu. Atan wasif a Miki, Miki, neggez ɣef iman-ik, neggez, ruḥ! Sardin? Sardin? Atan wasif. Atan userdin. Atan ubarbikyu. Atan uqemmuc n dadda-k Wakli. Oy, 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 jamais ẓriɣ aserdi umumzi yeɛmer-is am wagi. I tmeɣriwin? Timeɣriwin, atenti lissat. Awi-d win ara ijuǧen, iḍebbalen sɣur-i. Arwi-tt a Dda Wakli, arwi, arwi-tt, la, vite fait, bien fait. Arwi-tt, arwi-tt, arwi-tt a Dda Wakli. I ma yenɣa-yi uɣamac? Ma yenɣa-k uɣamac? Atan la piscine, neggez ɣef iman-ik ad tekkseḍ lxiq ad ternuḍ jjiq. Très bonne idée. Ay, ma fudeɣ a wi swan. Ma tfudeḍ a gma, iya ad tsuɣ. Ma yenɣa-k uɣamac, iya ad tberdeḍ iman-ik s la glace. Uyhu, awah, ça coûte cher tameɣra-agi a winnat. Awah, a gma ɛzizen. La, 2 euros 50, kif kif am akka ad tt-id-tesweḍ deg lqahwa deg Paris neɣ anda i k-yehwa. Win n bateau, wi d aṭaḥellil? Anda ara teṭṭseḍ mi d-yeɣli yiḍ? Ah, di texxamin, rrif n la piscine, kečč d twacult-ik ḥaca 90 euros. Yerna sɛiɣ les petits déjeuners ṣṣbeḥ. Pu, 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 akkagi yerna nettjuni. Bonjour, bienvenue à l'hôtel Acostel de Meaux. Qu'est-ce que je peux faire pour vous ? En fait, je voudrais savoir combien ça coûte pour un couple, un week-end, s'il vous plaît. Kullec sɣur-i ass-agi, a mmi-s n tmurt, ruḥ. Ah, bah merci, hein. Je vous en prie, bonne journée. Au revoir. Et voilà, un séjour de trois étoiles à Paris, il coûte largement moins cher qu'un simple aller di Air Algérie. Ta, vraiment, ce que, ayen akka wen-d-nniɣ, d ayen yeḍran, parce que waya yuma iɛeddan. Yiwen yebɣa ad iruḥ en famille, yenna-k, franchement, je vais pas y aller. Ayɣer? Parce que c'est trop cher, c'est abusé, franchement, c'est abusé. Donc, il y a de quoi truḥeḍ ad d-taɣeḍ taberrakt, ad txedmeḍ, ad teskupiḍ, ad tḥerqeḍ en sens inverse, franchement. Et ceci dit, yeɛni, nesɛa les fans de mes fans akken qqaren, tikkelt-agi nruḥ ɣer temdint n Chemini. Akken qqaren, n Chemini, ma ulac uɣilif ad ɣ-d-tesɛeddiḍ la photo de la petite, la fan de mes fans, si temdint n Chemini, tagi isem-is Tanina, tesɛa 6 ans, neɣ ma 7 ans, quelque chose comme ça. Yenna-yi-d baba-s, yenna-k ur teggan ara, ama tnezha s yufeg-aɣ uqermud, ama terra-d générique-nni neɣ acu, di yufeg-aɣ uqermud, isem-is Tanina. Yenna-yi-d daɣen baba-s, Tanina-agi, teqḍa-yasen iẓawciwen, ad ruḥen s axxam. Uh, ha Tanina, trewleḍ iẓawciwen merra. Uh, ha Tanina, rewlen iẓawciwen merra. Iba, s-nini tanemmirt ihi i Tninna, s-nini tanemmirt i gma-tneɣ Ɛezdin Semɛun si temdint n Chemini, bla ma nkeṭṭer awal fell-awen, akken teẓram la connexion elle est réduite daɣen encore beaucoup plus, ba nruḥ nekni nugem-awen, parce que ula d aman kksen, ihi face tout. Nniɣ-asen ur ṭeggiret ara lekwaɣeḍ, nniɣ-asen ur ṭeggiret ara imiguyen, nniɣ-asen ur ṭeggiret ara les canettes, nniɣ-asen ɛiwzet ɣef yiman-nwen deg uxxam, i umeɛna ur ttaǧǧat akk lecɣal-agi. Teẓram nesɛa idawan, nesɛa idawan. Atan tura fkan-aneɣ times, ah, ruḥ tura, ah. Cwi kan, cwi kan ur d-wwiɣ ara lgaz de ville-nni. Kan d-wwiɣ lgaz de ville. Imagine kan d-wwiɣ lgaz de ville s axxam-agi. Axxam-agi zik yufeg-as uqermud. Tura mačči d aqermud ara s-yafgen tura. Ad s-tafeg l'assainissement ara s-yafgen. Ad s-tafeg les bises ara s-yafgen. Ah. Vrai, wagi ad t-garder, on sait jamais. Voilà. Wagi, à l'époque, Cadli Ben Jdid. Nnan-as i Cadli Ben Jdid belli Marikan tuyi ɣer s aggur. Nnan-asen d ayagi. Nnan-as y a pas de problème. Nnan-as nekkni ad nayi s iṭij. Nnan-as amek a Cadli, ad tayiḍ s iṭij? Nnan-as iṭij c'est une boule n tmes, ur zmireḍ ad tayiḍ ad terɣeḍ. Nnan-as c'est pas grave, ad nayi ɣur-s deg yiḍ. Da kunwi Lezzayer tura, c'est impossible ad truḥeḍ ɣer ɣur-s deg uzay, ha? Même deg yiḍ d'ailleurs ur zmireḍ ad truḥeḍ ɣer ɣur-s, tcay, c'est une boule, une boule, une boule de feu akken qqaren. Iba tagi akka tettwayem ihi uksawen meḥsub. Di ccetwa, kksen-aɣ lgaz, deg unebdu, fkan-aɣ lgaz. Di ccetwa, kksen-aɣ lgaz, deg unebdu, fkan-aɣ lgaz. Ça me fait penser à une chanson, tekksem-aɣ lgaz, tarara, tefkam-aɣ lgaz, tarara, tekksem-aɣ lgaz, tarara, tefkam-aɣ lgaz, tarara, tekksem-aɣ lgaz, tekksem, tefkam-aɣ lgaz, tefkam, annaɣ a Wiza, a Wiza lkanun. Yennaɣ a Wiza lkanun, a Wiza lkanun. Tenɣa-yaɣ Huda Ferɛun a Tebbun. Rnu-yas i tayeḍ tagi. Eh ben, heureusement, ihi, heureusement, llan les pompiers akka tettwalim, wamma ahat newwa deg uzal qayli akken qqaren. Ah non, les pompiers akka tettwalim, ihi, ruḥen ar Ɣazza, meḥsub akken qqaren, ay iɣum ur iwala taɛrurt-nni i yellan deffir-s, yettmuqul kan taɛrurt-nni i yellan zdat meḥsub n gma-s, akka tettwalim ihi, les pompiers ceggɛen-ten ar Ɣazza, ma ar la Kabylie nnan-ak n Ɣazza, meḥsub ɣezzan-aneɣ, et voilà, acu ara txedmem? Nukni imḍebbren nesɛa, eh ben akken qqaren tagi, meḥsub yettak Rebbi irden i yir tuɣmas, neɣ akken s-yenna ad fell-as yeɛfu Rebbi, ay at, amek akken, ay at lḥif, ma d-yarew ugudu lexrif. Bah, c'est vrai, agudu ur d-yettarew ara lexrif, mais par exemple, ccetwa-agi, anebdu-agi, akka tettwalim, tayaziḍt tezmer ad d-tarew frites omelette. Bah oui, y a pas de problème. C'est l'avantage i yellan. Donc il faut avoir, akken qqaren, l'esprit positif. Xas akka d aɣamac, xas newwa, mais tura teččeḍ facilement. C'est-à-dire, tayaziḍt-agi ad tekkes di baṭaṭa, mbeɛd ad d-truḥ, ad k-d-tarew direct frites omelette. Ça, c'est un plaisir. C'est-à-dire, en plus, c'est bio. C'est-à-dire, du producteur au consommateur. Neɣ من المنتج إلى المستهلك. S teqbaylit, tout simplement, si tyaziḍt ar tɛelliḍt. Voilà. I wagi, ben, akka tettwalim ihi, wehmen, meḥsub tagi tettwalim, si wehmeɣ amek arami ur d-teffiɣ ara si frites omelette, bah, tout simplement, aytmaten, parce que tayaziḍt-nni, uqbel ad teswa tamellalt-agi, truḥ teswa aman uyzagen. Aman irɣan. Mi teswa aman irɣan, ay atmaten, mbeɛd aɛelliḍ-is, c'est-à-dire ay ttayzag, mbeɛd tamellalt-nni tuɣal d timeyyayin tibeybuyin, aṣḥab Bni Dwaya, Iwaḍiyen akked timeyyayin tibeybuyin, voilà. Tuɣal d tamellalt tabelbult, mbeɛd mi d-teɣli ɣer lqaɛ, ur terriẓ ara. Ma d widak-agi, lɛulama-agi, ad ttḥewwisen deg-s, ad nsini, les miracles, neɣ ad ttḥewwisen tout simplement lpitrul, neɣ les métaux précieux, ahat ad tafem ddheb daxel. Et voilà, akka twayem ihi GPS di Lezzayer, yeffeɣ-d GPS, ata akka twayem la direction ara teṭṭfeḍ, meḥsub akka twayem nekkini direct ad ḍureɣ tout droite, meḥsub ad ruḥeɣ à droite, parce que vu amek akka incliné wadi, iṭij yekka-d si lǧiha-agi, meḥsub tazelmaḍt, meḥsub nekkini ur bɣiɣ ara ad fkeɣ iman-iw i yiṭij, d'ailleurs acu xedmeɣ deg yiṭij nekkini, mačči si lsud i d-kkiɣ, adrar ay uccen, atan ihi GPS ihi, di tmurt. Eh ben, akka tettwalim ihi, c'est-à-dire, non seulement snulfan-d GPS di tmurt, mais snulfan-d ula d les radars. Akka tettwalim aradar-agi i yellan dagi, yeflaci aɣamac, akka k-yenna, inak الاثنين الحرارة تتراوح neɣ تتجاوز سرعتها ما بين 37 و 46 درجة. C'est-à-dire, aradar-agi yeflaci aɣamac à 46 degrés à l'heure, neɣ je ne sais pas. Tagi, c'est une chaîne à ne pas regarder, aytmaten, i yessiddiben au plein nahar. La chaîne-agi, ilaq ad tt-necɛel kan deg yiḍ, ma ay ṭṭsen akk medden. Donc, à éviter, aytmaten, ɣur-k ad teffɣem, xas deg uzal, meḥsub ad tazzim, ad s-tiniḍ ad zziɣ direct ad plongiɣ ɣer lebḥer. Ad k-id-iṭrappi uɣamac, yesɛa l'excès de vitesse, balakut, ur s-ttezzihet ara, même au plein nahar. Eh ben, wagi tettwalim, akken qqaren, ma twalim lebbi-s am wagi, ɣur-k ad s-tinim meḥsub d azehwani, imi d-nnan je m'en fous, et cetera. Mais tout simplement, wagi, c'est un suicidaire. Bah oui, inak je m'en fous, yernu bye bye, wagi ad iruḥ ad yessuicidi direct. Donc, ur tettaṭṭafet ara xas baṭi. Ma yella trekbem deg-s, ay atmaten, ma yella trekbem deg-s, a tiyessetmatin, tant pis. Tant pis fell-awen. Eh ben, akka tettwalim, voilà. La preuve, iḍegger-d iman-is ɣef yiwen. Imaginez tura wagi meskin déjà yettwaḥreq akk ɣer les assurances. Ass-agi yembarraz akked uwtuy, azekka yembarraz akked tkerrust. Bah, ass-agi iruḥ justement à l'assurance, nnan-as asmi xeddmen les accidents ḍiqa, nekk ubrik, ma akka tewweḍ ɣer ccɣel, Rebbi ad tembarrazeḍ akked les avions, ha, c'est bon, ḥerqent akk ɣer les assurances. Acu as-nini netta, ihi, ini-as, nunez-as, ini-as asmi ttembarrazeɣ ḍiqa, ur d nekkini. Ini-as xeddmeɣ les constats. Ma akka tewweḍ ɣer s igenni, ihi nunez-as i Rebbi nḍas. Eh ben, amek ara tḥewṣeḍ axeddim d ayen isehlen di tmurt, ay atmaten, c'est très, très facile. Ad d-tekkreḍ ṣṣbeḥ, il suffit ad d-taɣeḍ amuṭut, ad d-ternuḍ ad d-taɣeḍ taberwiṭ, ad teqqimeḍ di Tizi Tsukit, mi d-iɛedda ukamyun n ṛṛmel neɣ uparpa, tebɛet. D aɣamac, ay atmaten. C'est sûr, au prochain virage, ad icuff ukamyun-a. Ma icuff ukamyun-a, mbeɛd ɣur-k i d-tegra. Ḥseb-as akken d ak-yehwa la course, ad k-d-iqqar ara la. Wagi d yiwen i d-yuɣen lebbi-s ihi, yuɣ-d lebbi-s akka tettwalim ultra sophistiqué, d azedgan, d amelḥan, yesɛa receveur, yesɛa kullec, mais yexdem la grève, yenna-yas i ba ur xeddmeɣ ara, arma ceggɛen-iyi-d la mairie, yenna-yas ilaq ad tceggɛem axeddam n la mairie, bac akken ad s-nettoyer lewsex-agi i s-d-ǧǧan les animaux-nni i irekben daxel. Neɣ ma d yahbad, Allah ma ẓriɣ, enfin, bref. Wigad-agi d widak ihi i ikerhen ammus justement, i iḥemmlen ayen i sen-d-izzin neɣ l'environnement. Akka tettwalim, nnan-t-id s les dessins, dagi nnan-ak stop, neɣ basta, neɣ barka, markan-t-id s ipuciḍen n les poubelles, dagi d nitni i d-iḍewren, meḥsub s lǧetta-nsen, neɣ s yiman-nsen i d-ḍewren akk i lewsex-agi. D acu i sen-iruḥen aytmaten, nniya-nsen telha, mais le problème dagi, d anwi i d-yennan stop? Mačči d nitni, d lewsex, parce que d les sacs poubelles i d-yennan stop i wayen i s-d-izzin. C'est-à-dire, lewsex ak-iqqar stop i l'environnement. Normalement, ilaq d nitni ara yeqqimen dagi à la place n stop-agi n les poubelles, ad d-inin stop s yiman-nsen i les ordures-nni i s-d-iḍewren. Voilà. Akka tettwalim ihi, sur ma droite qqaren-as Miss Micli, sur ma gauche ad tettwalim Miss Ukupyi, neɣ tout simplement Miss Upistoni. Voilà. Autrement dit, tagi, taqenfuṭ-agi, elle est élue Miss Algérie 2017. C'est-à-dire tagi ay iruḥen ad terreprésenter plutôt, ouais, ad terreprésenter la beauté n Lezzayer di le monde entier, à travers le monde. C'est-à-dire la prochaine fois tagi, Miss Monde ad tt-id-organizin di l'Autriche. C'est-à-dire tagi tella d Miss Algérie, Miss Ukupyi, ad tuɣal d Miss Autriche, Miss Autriche. Voilà, d Miss Autriche. Pareil. Ça revient au même. Eh ben, heureusement, ad tɣaḍ akk wigad-agi meḥsub i tt-innumin neɣ les membres jury-agi dreɣlen. Heureusement, ceggɛen-asen-d wagi, akken s-qqaren ihi, ɛilaǧ lbawasir. Wagi yettdawi iderɣayen bla l'opération, aytmaten. Ruḥ tesɛiḍ zzher a winnat, ur k-id-wayan ara, wamma ad ak-fken le titre de, je ne sais pas, Miss Chirurgie. Miss Chirurgie esthétique. Miss Chirurgie esthétique. Eh ben, c'est pas trop cher la chirurgie esthétique-agi, ma tebɣiḍ ad txedmeḍ la chirurgie esthétique, neɣ ma tebɣiḍ ad txedmeḍ la chirurgie esthétique, tout simplement, ad txelleṣ kan 26 400. Ça, c'était à l'époque, avant, meḥsub ad rren akk les télécommunications s taɛrabt, mais tura ad txellṣeḍ 25 400, 25 400, akked 4 ibidunen n ldinar, neɣ je ne sais pas quoi. Ay, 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 ay. Bon, ad nehder tura ɣef l'immigration subsaharienne, neɣ iberkanen-agi d-ittayin au noir ar tmurt n Lezzayer, mi nettu yiwet la race akken qqaren incroyable, neɣ yiwet la civilisation akken, les Chinois. Amek armi nettu aytmaten? Parce que nitni ttadaptin. Twalam tacinwat-agi aytmaten? Ɣur-k ǧǧam taqbaylit, tagi d tacinwat. Eh ben, acinwa ad terseḍ di le champ, yuɣal d aɛeqqa n yired, anda ad tafeḍ keččini. Bah, c'est l'intelligence. Et voilà, ah ouais, ɛemmi Lḥaǧ, fehmeɣ-k-id, ak-iqqar ruḥet ad tzewǧem, barka-ken a Facebook, y a pas de problème, ɛemmi Lḥaǧ, mais problème, ad tettwayeḍ s les bottes, yeɛni, ur sɛiɣ ara les moyens s wacu ad zewǧeɣ, amek les bottes-agi, ɛla kul ḥal, les bottes-is. Mais ne vous inquiétez pas, aytmaten, ur qqar tḥeqrem iman-nwen belli tiyawin ttextirit, ttegzijit, et cetera, et cetera. Je vous jure, ar ssneɣ yiwen, ha, ssneɣ yiwen, ha, d aplombi, ha, yeddumunda yiwet n rubini, tugi-t. C'était le Face Tut n wass-agi, neǧǧa-yaken di hna d lxir, ar Face Tut n ssmana tayeḍ, ma ur nemmut ara, ma ur nerɣi ara, ma ur newwi ara. Tefzim-iyi, wa teqqarem-iyi, ya la la la, ya la la, ya la la la, ya la la, ya la la la, ya la la. Ar ɣur-i la. Qrib yerẓa. Voilà, donc azul fell-awen les amis, c'est DJ Saleh. Donc voilà, aql-aɣ nusa-d ar dagi pour vous mettre un feu, une ambiance de folie. Vous avez l'habitude de me voir sur mon compte Facebook, sur vos portables, vos frigidaires, vos calendriers, kulci-nwen. Donc voilà. Donc tikkelt-agi, nusa-d ar dagi, on va vous mettre une ambiance de folie pour vos mariages, vos baptêmes, ayen akk i yellan, timeɣriwin-nwen, voilà. Donc, d acu ara wen-d-iniɣ, voilà, le meilleur DJ au monde, le meilleur DJ kabyle, c'est DJ Saleh. Voilà, allez sur ma page Facebook DJ Saleh officiel, vous allez voir c'est quoi le meilleur de Leqbayel i nella, afus deg ufus, DJ Saleh. Voilà. Pour vous. Est-ce que tettraǧuɣ acḥal aya, ar ɣur-i la tettargu taya taya. Ar ɣur-i tessafed lɛeslama, dewwer, dewwer, afus, afus, allez tout le monde. L'ambiance, DJ Saleh. Big dédicace, mes amis Facebook, pour vous, pour nous. Voilà, ambiance de folie. Eh, afus, afus, tout le monde, tout le monde, allez, allez. Voilà, DJ Saleh pour vous. DJ Saleh, i kunwi. Allez, tout le monde. Ḥbes a Mikmika, ḥbes a Mikmika. Ḥbes, ḥbes, ḥbes a sidi. Mačči d nekk i iḥebsen. On voit rien. Ḥbes, ḥbes, ḥbes. Ḥbes, ḥbes, ḥbes. D nekk i iḥebsen. Sexsi barbecue-nni. Sexsi barbecue-nni. Arǧu, arǧu. Sexsi barbecue-nni. Insa, insa. Insa, dayen insa. Yeɛni a Rebbi, ur k-nɣaḍ ara. 40 degrés sɣur Rebbi, keččini tu vas mettre le feu en Kabylie. Ur k-d-nniɣ ara ad xedmeɣ le feu en Kabylie, mačči d timest ara sekkreɣ. D acu ihi? Rɣan waytmaten-nneɣ. On va mettre le feu. Ay, ay, arǧu. Ḥbes, ḥbes, ḥbes! Ḥbes a Mikmika, arrête! Arǧu, arǧu, arǧu. Il faut pas mettre le feu, qqareɣ la Kabylie terɣa, ugad Rebbi, 50 degrés sɣur Rebbi, sans compter un barbecue-agi keččini. Mačči d le feu-agi i k-d-heddreɣ. Acu le feu? Heddreɣ-ak d Zimiya! Ur zmireɣ ara. Ḥbes a Mikmik, tenɣiḍ-aɣ! Tenɣiḍ-aɣ! Arǧu! Axxam yerɣa, ugad Rebbi, axxam yerɣa, aqermud yerɣa, keččini heykeɣ ur yi-tḥerṣ ara. Tura nḥa nseqsi times-agi i iceɛlen. D acu d akk barbecue-agi i d-tewwiḍ ɣer dagi? Agi mačči d barbecue a Mikmik a gma. D DJ. D DJ. D DJ. D directeur général. Mačči directeur général, d DJ. D DJ. Wagi mexdum i tmeɣriwin. Ruḥ ad teɣniḍ ɣer DJ, wagi d axxam n jeddi, mačči axxam n jeddi ara tesserɣeḍ. Ur sserɣuyeɣ ara axxam n jeddi-k, wagi mexdum i tmeɣriwin. Ad k-d-nawi tameṭṭut ar dagini ɣer uxxam n jeddi-k. Ṣaḥa, ṣaḥa, ṣafi, keččini txeddmeḍ timeɣriwin. Timeɣriwin. Acu n tmeɣriwin txeddmeḍ, par exemple? Xeddmeɣ les mariages, les galas, lextana, ayen akk i yellan nxeddem-it. Voilà. Et les déménagements, tettfitiḍ les déménagements? Ad ten-fitiɣ. Ṣaḥa, yuman kan déménage ad k-tt-awiɣ. Ruḥ, ad ten-fitiɣ. Tettfitiḍ les divorces? Ah, gma, les divorces. Yeɛni, nezmer ad ten-nfiti, wacu? Les divorces, ad d-iniɣ, ad necrek nekk akked-k. Ad necrek nekk akked-k. Tfehmeḍ? Nekk aṭas n lɛibad i ssneɣ deg izewǧen, point de quoi, ad d-yawen ad divorcin, fehmeḍ? Voilà, donc ad sen-txedmeḍ un bon prix, nihna ad divorcin, nxedem tameɣra, ad tt-nfiti. Voilà. 10 snin ur ẓrin tamurt. On va mettre le feu. Mais mačči d wagi. Yettaya. Ar ɣur-i la d-tetteddu saya, saya. Rwit, rwit a Mikmik! Allez, l'ambiance! Arǧu, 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 arǧu. Arǧu, arǧu, ah oui, c'est trop. Ça chauffe trop, arǧu. Arǧu, ad tṣubb la température. I kečč, acu xeddmen dagi? Azi, azi, azi ttya. Azi ttya. Arǧu ṣubb la température. Bezzaf, c'est trop. Wacu d l'ambiance, a Mik? Acu l'ambiance, a weddi, ṣubb la température. On va mettre le feu, a Mik. Oh, ṣubb, ṣubb cwiya barbecue. Wa, tesserɣeḍ kulci, a Mik. Acu ara tesserɣeḍ? Tesserɣeḍ a disc jockey, wa DJ. Mazal ɣir twaliḍ les photos Facebook, neɣ? Iɣuya yewwan s ibeddi. Barbecue, yettini, yeɛni d kif tesserɣeḍ? Tberwiḍt-agi inek. Bon, Mik Mik, taberwiḍt. Ad aǧiǧi, a Mik Mik, mačči d... Neɣ aǧiǧi tebbuṣaḍ. Anwa i yettɣennin tizlit-agi tewwiḍ akka tura? Tizlit-agi deg akka, si Muḥemmed Ɛlawa. Muḥemmed Ɛlawa, Muḥemmed Ɛlawa. Ɛlawa, Ɛlawa. Tisma Ɛlawa, Ɛlawa i yesɛan ddrew ad icnun, amek? Ah, xaṭi, mačči ḥaca. Ihi, rran-aɣ-d wayeḍ, ihi. Ata! Neɣ ttseqsiɣ tura. Ata! Voilà. Voilà. Ɛyiɣ, ɛyiɣ, acḥal ay ɛyiɣ, ṣṣber temẓi-w tenwiḍ ṣṣer, sakin ur teɛkis. Ɛyiɣ, ɛyiɣ. Ɛyiɣ, ɛyiɣ. Acḥal ay ɛyiɣ, ṣṣber temẓi-w tenwiḍ ṣṣer, sakin ur teɛkis. Ɛyiɣ. Ɛyiɣ, ṣṣber a Mik Mik. Ɛyiɣ. Ɛyiɣ, ɛyiɣ. Ɛyiɣ, ɛyiɣ. Ɛyiɣ, ɛyiɣ. Ɛyiɣ, ɛyiɣ. Ḥbes a Mik Mik, wa. Allô, la police! Ḥbes, ḥbes! Allô, la police! Ḥbes a Mik Mik, atnaya. Les pompiers! Allô! Ḥbes a Mik Mik, ah! Wacu, yerɣa akk uqermud-iw! Yerɣa! Ay ufag, ur yerɣi wara! Ḥbes, ḥbes, ala! Siw! Allô, la police! Vas-y. Allô! Iǧadarmiyen! L'armée! Les pompiers! Ulac! Personne! Personne! Allô! Ça répond pas. Axxam yerɣa. Axxam yerɣa. Ayaw meqqar ad nesseḥmu. Cɛel, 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 cɛel. Ɛyiɣ, ɛyiɣ, di tmurt-a ulac lexbar. Ɛyiɣ, ɛyiɣ. Tmeddit rriɣ-tt lweɛd d tizzit, akken ad dduɣ n llar. Ay ṣṣbeḥ am tmeddit, rriɣ-tt lweɛd d tizzit, akken ad dduɣ n llar. DJ Salah officiel. Ɛyiɣ, ɛyiɣ, mazal ur zwiǧeɣ ara. Ɛyiɣ, ɛyiɣ. Yebga uqermud, amek mi? D aẓɣar. C'est bon, c'est bon, c'est bon, dayen, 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 dayen. Attan ur yeccimin teṭṭef, teṭṭef. Ali ma bni dduɣ, oh my God, atan rɣan. Kulci yerɣa, kulci yerɣa. Dayen, dayen. Aji, aji, sɛedda awi aneggaru vite fait. Awi aneggaru vite fait, vite fait. Voilà, les amis, c'est DJ Salah. Big dédicace à vous tous. Continuez à me suivre sur Facebook. Continuez à suivre Mic Mic 1978. Voilà, DJ Salah i kunwi. Aji, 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 aji. Ad yerɣa, aji, vite fait. Ad yerɣa, atan yerɣa. Voilà. Donc, DJ Salah, ttḥibbiɣ-ken aṭas. Continuez à me suivre sur Facebook et continuez à suivre Mic Mic. Voilà, big dédicace à vous. Voilà. Ẓiḍ ihi tadwilt amek i teddu. Yiwen, sin, tlata, arǧu, amek? Yerɣa-yaɣ uqermud! Yerɣa-yaɣ uqermud a Mic Mic! Yiwen, arǧu, yiwen, sin, tlata, yerɣa-yaɣ uqermud! Ṣaḥ. Yufeg-aɣ uqermud, argaz tameṭṭut, ass-a ur yeɛya, teccuḍ tzemmurt. Ccɛeb yennejla, ur yeǧǧi tamurt, aneggaru deg-wen ad d-yeɣleq tawwurt. Yiwen s lḥerraka i d as-yettekka, taflukt-is tefla ur d-yuɣal ara. Maɛlic ma nemmut ad aɣ-yečč lḥut, yiwen n ubukimun i yebidin tamurt. Yiwen yestufa, yesɛa les moyens, iruḥ yettmerra, yuɣ-d lviza. Iyyaw ad tt-nexlu, tura d-teqqim bu tmeẓẓuɣt, zzenzen-tt armi d tawwurt, neffeɣ-d di tqenṭert. Ɛacur d ajenyur, allaɣ-is yeččur, da yexdem les mises à jour, d acuxur poids lourd. Leqraya yettu-tt, yerra-tt kan i sstut, di lkunt n Facebook ilɛeb-tt d apilut. Aya d la faute-ik akk, ay Pokémon.